Toothbrush. Wait. Tama na mo. Mamumove muna. Toothbrush muna. May hair your teeth. Sabi, toothbrush, baby. Wow. Wait. Teeth. Share your teeth. Yan. Share your teeth. Where's your teeth? May see your teeth. Your teeth muna. Oh, meron na. Meron na. Meron na. Your teeth. Where's your teeth? Dali, isa ba? Meron na nga. Hindi pwede paulit-ulit na lagay. Hindi pwede paulit-ulit na lagay. Hindi man to candy. Hindi man to pagkain. Hindi pagkain. Dali na. Ala, kakatapos lang. Anak, hindi pwede pa ulit-ulit noon. Meron pa, yun o, meron pa. Oh. Sa baba pa. Baba. Lagi. Ala, hindi pwede nga lagyan. Oh. Butik na yan, ilulong mo naman si daddy. Yan, very good. Ay, makuhagatin! Ala, abad naman hindi doon. Dito, anak. Yan. Yan, very good. Last na. Hindi man ganun ginagawa ni Lolo eh. Yan na. Tignan mo na. O, ito pa. Mainom. Kaya, ano talaga dapat sa'yo muna kung inumin. Inumin mo pa eh. Okay na, babayo. Ganun. Okay. Bye. Inom pa. Oh, wala na. Inom, bigyan ka na lang kita ng tubig. Inom ka? Ano, hindi na. Tapos na. Inom pa.